itu batuk pilek. Batuk pilek atau common cold adalah infeksi virus ringan di saluran pernapasan bagian atas. Virus batuk pilek bisa menular secara langsung melalui kontak dengan orang yang terinfeksi atau secara tidak langsung melalui sentuhan pada benda yang terkontaminasi virus. Bagaimana cara virus batuk dan pilek menyebar? Virus masuk ke dalam tubuh manusia melalui hidung, mulut atau mata sebelum menimbulkan gejala. Hal ini terjadi ketika seseorang tanpa sengaja menghirup percikan liur penderita batuk pilek yang disemprotkan ke udara melalui bersin atau batuk. Setelah itu, virus juga bisa masuk ketika seseorang menyentuh hidung, mulut, atau mata tanpa terlebih dahulu mencuci tangan setelah menyentuh permukaan benda yang telah terkontaminasi virus batuk pilek. Cara terbaik untuk mencegah penularan influenza adalah dengan kita menjaga jarak dengan orang lain, terutama kelompok rentan seperti bayi dan anak-anak. Penggunaan masker sangat dianjurkan saat seseorang sedang sakit influenza. Masker dapat meminimalisir penyebaran virus dari hidung atau mulut penderita ke udara. Apabila mengalami batuk bersih, mulut dan hidung dicuci dengan tisu dengan baju. Tisu yang telah digunakan saat batuk atau bersin sebaiknya segera dibuang ke tempat sampah karena telah menampung virus. Hindari menutup mulut atau hidung langsung dengan tangan karena virus dapat menempel di tangan kita. Penularan influenza dapat melalui kontak tidak langsung dengan perantara benda-benda yang terkontaminasi virus, seperti alat makan, tisu, fasilitas umum, seperti meja, pegangan pintu, pegangan tangga, telepon, keyboard komputer, dan lain-lain. Peralatan tersebut terkontaminasi saat disentuh oleh tangan penderita yang tidak bersih. Hindari penggunaan alat makan atau minum bergantian dengan orang lain selama seseorang sakit influenza. Kebiasaan mencuci tangan adalah langkah terbaik agar kita dapat melindungi diri dari penularan penyakit serta mencegah kita untuk menyebarkan penyakit kepada orang lain. Segera cuci tangan kita setelah bersin atau batuk. Cuci tangan dianjurkan menggunakan air mengalir dan sabun. Disinfektan atau hand sanitizer juga dapat digunakan untuk menjaga agar tangan kita tidak terkontaminasi virus tersebut. Sekian video edukasi ini, jangan lupa share sebanyak-banyaknya ke teman-temanmu yang lain ya.